K'opononkotik sok te kermanotak, te pajaluk ya jna'bekotik skuentahil, ya xk'ot ta ko'tankotik te ach'ul k'op te ya kilbatkotik ta ora ini. Kajwal, ja' jk'optik ta atolichej, Jtat. Koltayon me ejuk, kuxul Dios, ak'on me te sp'ijil jol, sp'ijil ko'tan, te manchuk ja'uk ya kal te bin a te ya kiloje, te ka'yeje, sino que ja'uk ya jna'betik skuentahil te ach'ul k'op te ya kilbatkotik ta ora ini. Ja' jk'op ta atolichej, Jtat, muk' Diosat, ayat ta ich'el ta mok' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Bueno, puede tomar lugar, mis amados hermanos de la alabanza, danza. Xu' ata lugarik, amados hermanos. Tse'el ko'tantik te bin ut'il te ya kix jbajtik. La yal te jtul winik ya xk'ayojin: "Oh, qué gusto de volverte a ver", te xchi. Mero tse'el ko'tan te ya jcha' kilbate, xchi te winik te ya xk'ayojin, ya xk'ayojin ta yu'un balumilal. Y ja'uk tobalix a te jo'otik te ayotik ta stojol Diose, ya sk'an jich ya kaltik: "Hermano, mero tse'el ko'tan te la jkilat xane", te xchije. La yal te jtul hermano te naxe: "Melel ay bayel mach'a ma ba la staix k'oel te k'ajk'al ini, pero te ja'at sok te jo'one li' ayotik ta yich'el ta muk' Dios, wokoyal Dios yu'un, amado hermano". Amén. Y sok te bin ut'il julix talel te jpastortik, wokoyal Dios yu'un. Damos gracias al Señor por la vida de nuestro pastor y todos los hermanos que viajaron a Guatemala y que el Señor en su misericordia los ha traído con bien. Así es que ay bayel fiesta, amado hermano. Sk'an ya kalbetik bayel wokol Dios yu'un, kermanotak. Y ja' nix jich ta tulutul ay wan awokolik, pero Dios me ya skoltayex. Amén. Ch'ujunaik te ja' Dios te ya skoltayex. Ja' isakube k'inal ini. Ya kiltik bahel te sk'op Dios, ja' sakube k'inal ini, amado hermano. Ya kiltik chi'oxebuk versículo te banti ya kiltik te sk'op Dios, ja' te ya yal ja' te familia te xchije. Te bi yu'un te ya kiltik bahel te versículoetik te ya yalbe sk'oblal te jun familia te xchije. Hace 8 días ja' nix jich la jkiltikix, aunque ya yich' tal kaltik, amado hermano, te k'alal la jkal te sk'op Dios te hace 8 k'ajk'al, te bin yich'oj yip a te ana te xchijone. Bin yich'oj yip a te afamilia, te amatrimonio, te awal anich'nab te xchijone. Te abi tal te ch'in temblor te ta jtojoltik, pero ma ba spas, amado hermano, ma ba spas, ya xk'ax bahel ta skuenta yutsil yo'tan Dios. Porque, hermanos, te ya jtejk'an jbatik li' ta banti stojol ta yalel te sk'op te Diose, ma ba lekuk yo'tan yu'un te contraje, ya sk'an ya sjinon o ya sjinotik. Siempre wokol ja' yu'un jna'otik me ta stojol Dios, jna'tik ta stojol Dios euk te jpastortik, melel te contraje ya me x-ilin yu'un te ya kaltik te sk'op te Diose. Pero ta ora ini ya jpastik bahel seguir, amado hermano, ja' te ya yal ja' te familiae te xchije. Bin ut'il ay te familiae, kermanotak. Te ya kiltik ta ora ini, amado hermano, te jun familiae formado ay ta skuenta te tatile, ta skuenta te nanile, y te abi ya xtal te alnich'an. Ta yan k'op ya yal te jun familia formado ay yu'un papá, mamá y alnich'an y los hijos. Amén. Ja' jun familia abi, amado hermano. Pero ta ora ini, amado hermano, desde ya ya jojk'otik te papá, te mamá, te alnich'an, ja' jun familia te xchije. Pero te pregunta ya yal, bin ut'il ay yutil te anaje, xchi. Ay teuk ma ba la yich' te ch'in yakan te ala oje, ja' yu'un noje, xchi. Pero bin ut'il ay, xchi, bin ut'il ay te yutil te anaje, xchi te sk'op te Diose. Ja' jun pregunta ya ya'bat, ya ya'bon ejuk, amado hermano. Te ya yale, bujts'an bal k'inal ta yutil te anaje. Teme jun na formado ay yu'un papá, mamá, hijos te xchije. Ahora ya yal te sk'op te Diose, bin ut'il ay jiche te yutil te anaje. Bujts'an bal k'inal ta yutil te anaje, amado hermano. K'alal ya yal te yutil te anaje, ya me spas ba integrar te, amado hermano, ja' te bit'il ya yal, ja' te ya yal te bin ut'il ay te apapaje. Bin ut'il ayat ja'at como mamajilat, bin ut'il ayat como papajilat, y bin ut'il ayat ejuk como alnich'an te xchije. Bujts'an bal k'inal te xchi te sk'op te Diose. Amén. Pero te ya xk'axotik bahel ta yan, amado hermano, ya yal te sk'op te Diose, ya yal te Dios ta ora ini, kermanotak, ya yal, ya la sk'an ya schajpan, ya la sk'an ya schajpan te jun na o te jun familia. Bi yu'un te ya schajpane, porque repenta jijnem, amado hermano. Repenta te papajile, te mamajile, te alnich'ane ma ba bujts'an k'inal ya ya'iyik te yutil te na, porque la na'a ma way te la jkaltike bin ut'il ay te yutil te naje. Bin ut'il ay skuxlejal te tatile, bin ut'il ay skuxlejal te nanile, bin ut'il ay skuxlejal te alnich'ane. Te ja'at, te jo'on, te talemotik ta stojol te Diose, amado hermano, jun muk'ul bendición. Porque teme yutil te ana ay jijnem, amado hermano, Dios ya yal isakube k'inal ini, ya yal te sk'op te Diose, ya sk'an ya xchajpanbotik. Amén. Una casa está formado por papá, perdón, una familia está formado por papá, por mamá y por los hijos. Pero la jkal ta tseltal k'op, amado hermano, ¿cómo está esa familia? Teme ta ora ini, amado hermano, te pregunta la jkal ta tseltal k'op, ¿cómo está esa familia? ¿Hay alegría, hay paz en la casa? Teme ma bayuk te alegría, hay paz ta yutil te anejayal te sk'op te Diose, amado hermano, ya la xchajpan. Teme jijneme ya xchajpan te Diose. Ya yal te xan te yane te recuperación te xchi ja' te yal, ya teme ay ch'ayem jtuhluk te ta yutil te naje, amado hermano, ya la yich' pasel recuperar te xchije, ya jcha'tajtik te xchije. Te Diose ya la sk'an ya spasbotik renovar, amado hermano, ya spas renovación te jun familiae, te ya yich' ach'ubtesel te xchije, kermanotak. Ja' yu'un, amado hermano, lom bayel bendición ya jtajtik te ja'at sok te jo'on te talemotikix ta stojol te Diose. Te mach'a mayuk ta stojol Diose ma ba ya sta ja' beneficio ini, amado hermano. Ma ba ya sta, amado hermano, porque te banti ya jtajtike ja' ta jtajtik ta skuenta Cristo. Amén. Ma jna' teme ya xchiknaje. Pero ya kiltik bahel, amado hermano, ya kil bahel te nada más ayotik ta tema familiar te xchie, te familia te xchie, bin ut'il ya sk'an ya x'ayin te familia. Teme ya koltayon ta slehel, amado hermano, ma ba ay ta diapositiva, pero kiltik te Génesis capítulo 7 verso 13 te xchie, amado hermano, teme ya koltayone. Gloria sea al Señor. Gloria a Cristo. Kil teme ya jta ta lehel li', kermanotak, porque gloria al Señor, aleluya. Génesis capítulo 7, verso 13. Bin ut'il ya jta ta ilel xchi. Teme lek ay te yutil jnaje o te jun familiae, bin ut'il ya jta ta ilel, ya xchiknaj, amado hermano. Jich te bin ut'il ya yal te sk'op te Diose. Recuérdese. Bin ut'il, ¿cómo te vas a dar cuenta teme lek ay te yutil anaje, teme jijneme o teme bin ut'il ayate? Leamos, kiltik te sk'op Dios ta banti Génesis capítulo 7, verso 13. Ay nix jnopojtikix ta kaxlan k'op, jich ya yal: Aquel mismo día entró Noé en el arca con sus hijos. Away. Ta mismo sk'ajk'alel xchi och te Noé ta barco xchi sok te snich'nabe xchi. Away, amado hermano. Y ya yal bahel xan, ja' te sbihil te snich'nabe ja' laj Sem, ja' laj Cam y sok Jafet te xchije. Oxeb skerem te Noé. Pero patilaj te k'alal ochimix a te Noé sok te oxeb keremetik yu'une, ochlajejuk te yijnam te Noé y sok laj oxtuhl te yalib te xchije y sus tres nueras. Al último ochikix xchi te sk'op te Diose. Pero teme ya jpastik analizar jtebuk, amado hermano, lek bal ay ja' te familia, kermanotak, te sfamilia te jtatik Noé. Te bin ut'il k'alal jalbot yu'un te Diose, ochanik a te ta barcoe xchi sk'oblalik. Pero kiltik, amado hermano, te orden bin ut'il ochik bahele, ja' la och te tatile, patil och bahel te yoxebal skerem. Y ta último jil te jnantik yijnam te Noé. Lek bal, amado hermano, pero te ya yal te sk'op te Diose, te nojptesel o te bin ya yalbotik te jtatik Diose, amado hermano, ja' te ma ba lekuk te xchije. Pero bin aya, hermano, si ja' behen ochel te mamale, patil och te ch'in keremetike y patil tal te mamajile sok te alibaletike xchi te jcostumbretik te jo'otike, amado hermano. Lek ta a'iyel ya'iyel, pero ta sit te Diose ma ba lekuk. Bin ut'il ya sk'an ya xbehen te jun familia, amado hermano, ya kiltik ta banti Génesis capítulo 8, verso 16. Bin ut'il ya sk'an ya x'ayin te jun familia para que yu'un lek ay ta sit a te Diose. Porque ka'iybeltik te ta retiro, amado hermano, te ak'ayoje, te alabanza te yak awa'be te Diose, ja'uk sumet ya xk'oht ta stojol te Diose. Pero nada más wayuk, amado hermano, te familia ja' jun bendición yu'un Dios, pero lek bal ay ta sit te Diose. Kiltik ta banti Génesis capítulo 8, verso 16. Jalbot yu'un Dios te Noé. Te k'alal k'axix a te pujlel ja' o te nojel ja', amado hermano, cuando se quitó el diluvio, nuevamente Dios la sk'opon te jtatik Noé. Jalbot xan instrucción. Lok'anix jiche te ta barcoe, xchi sk'oblal, sok te awijname y sok te, bueno, jujutul sok xijnam abi. Ma jichukix ya xlok'ik sk'oblal te bin ut'il te och, te bit'il ja' najil och te mamale, patil och keremetik y ta último jilix te antsetik como antsik laj. Pero ta sit te Diose ma ba lekuk. Ja' yu'un k'alal lok'ik a te ta barco, cha'jalbot yu'un te Diose, lok'anix ta barco te xchije. Ya jle ta yan versión, amado hermano, ya jle ta banti Ta Génesis capítulo 8. Ya kiltik bin ya yal ta banti yan versión, porque li' ma ba mero ya yal. Lok'an ta barco, xchi. Ja'at sok awijnam y sok te keremetik awu'une sok te yijnamike, xchi. O sea, que salieran del barco cada quien con su pareja, xchi. Ja' orden jich ya sk'an ya x'ayin te jun familia, amado hermano. Pero bayel vueltaotik ta yutil jnajtik, kermanotak, te mamale, te jolal yu'un, cuando te na'em awa'iy, amado hermano, te ta sk'oblal te ya yalbotik te Diose, te winike ja' jolal, es la cabeza en la casa. Pero bayelix vuelta, amado hermano, ma ba jich ayix te ja' jolal te winike, ja' ay jolal ayix te antse, lek bal ta sit te Diose, ma'uk. Ay awil te antse, amado hermano, en vez de que ja' ya spas respetar como jolal te smamalale, ja' ya yich'ix ta muk' te keremiye, te ants te yach'ixe, como ay laj estudio yu'un, ja' laj bayelix bi snopoj, mayukix ta cuenta te ala ch'in mamale, como ma laj ayuk bin tanto ya sna'. Pero ya yalbotik te sk'op te Diose, te primero ja' jolal te winike. Schebal ja' te yijname. Te yoxebale ja' te alnich'ane. Ma ja'uk ya xmoj te alnich'ane, porque teme jich ayotike, amado hermano, si teme ja' ya spasix mandar ta yutil naj te alnich'ane, ma lekuk yo'tan Dios yu'un, kermanotak. Ma ba lekuk yo'tan Dios yu'un. Pero wokol nax yal Dios, amado hermano, teme ay jich ayotik ta ora ini, ma ba ya jpas jbajtik juzgar, ni ya jlaban jbajtik, jtze'laj jbajtik, sino que ya yalbotik te Diose ya la sk'an ya xchajpan. Jich te bit'il jtatik Noé, para ellos estaba bien. Mayuk bin chopol ta ilel ta a'yel ya'el a, pero ta sit te Diose ma ba lek ay, amado hermano. Ja' yu'un ya yalbotik xchajol te li'e, lok'an te ta barcoe, xchi, sok te awijname. Patil ak'a me taluk te alnich'an awu'une sok te jtulutul te yijname. Bin ut'il ya xbejenotik ta ora ini te jo'otike, amado hermano. Te jo'otik te nujpunemotikixe, bin ut'il ya xbejenotik te k'alal ay ya xlok'otik bajele. Ya xlok'otik bajel sok te alnich'anetike, bin ut'il ya xbejenotik. Hermanos winikes. Primero yu'un winiketik. Ja' bal ya xbejenat sok te jnantike, o ja' bal ya xbejenat sok te alnich'ane. Nujun to ta talel te jnantike, ch'ojbilix yilel, ma sna' teme xjuxbe yakan ta pat lo'bal te jnantike. Te jtatike k'ojtlajix. Ma la jichuk ya sk'an pasel, amado hermano. Ja' la ya sk'an según te ya yalbotik te sk'op Dios te bit'il pajal ya xbehen te winik sok te ants te ja' yik'ojix sbajike. Teme ay te alnich'ane lek teme ya xtal ta joyobal-tike, pero manchuk ja'uk ya spojbe slugar te snan te alnich'ane, sino que cada quien en su lugar te xchihe. Ja' yu'un ya yal te jalbot li'i, amado hermano, te sal del arca tú y tu mujer y tus hijos y las mujeres de tus hijos, te xchihe. Ah, pero es que mero k'ux ta ko'tan te kal akereme, teme k'ux ta awo'tan te awal akereme, amado hermano, ak'a te lugar te banti ay yu'une, amado hermano. Porque teme jo'otik nix te parejaotikix, amado hermano, ma ba ya ka'betik yil snop te kal jnich'nabtik bin ut'il ya sk'an ya xkuxaj. Patil me jo'otik nix ya kilbetik te sconsecuenciaule, amado hermano. Jo'otik ni me ya kilbetik jwokoltik ta patil, amado hermano. Ya kiltik xan ta banti primero yu'un Samuel, ya kiltik ta primero de Samuel capítulo 25. Kil teme ma ba ch'ayun yo'tike, amado hermano. 25 ta 3, te xchihe. Ya kiltik bin ut'il ay skuxlejal jtul winik, te xchihe. Y ya yal te jtul winik ja' sbijil Nabal y te yijname Abigail, xchi. Jtul winik Nabal sbijil, xchi. Te yijname ja' Abigail. Pero te bin la sk'oblal te sbijil te Nabal, te xchihe, ja' te ya yal, amado hermano, ja' la te Nabal ja' laj áspero, ja' laj grosero, te xchi te sbijil te Nabal, kermanotak, te winike. Bin la yilel skuxlejal te winik te Nabal sbijile, ja' laj te lom chopol yo'tan, lom áspero, te xchihe, ja' te bit'il lom k'ajk'al winik, lom tulan winik ya ya'iy sba. Ma xu' ta petel, ma xu' ta nojpinel, ma xu', mero k'ixin yo'tan te mamale. Lek bal ta sit Dios, ma'uk, amado hermano. Pero te yijnam te Nabal, te yijnam te k'ajk'al winike, te chopol winike, amado hermano, ja' la sbijil Abigail. Te Abigaile, amado hermano, ja' la lom t'ujbil ants, te xchihe. Lom bayel la sp'ijil, lom lek yo'tan, amado hermano. Ay awa'iy, amado hermano, te winik lom chopol y te antse lom lek yo'tan. Te winike lom k'ajk' y te antse lom mero bujts'an ta a'iybeyel te sk'ope. Pero ya kiltik, amado hermano, te k'alal tal bin tal ta stojolik, laj te mamal k'ajk'al winike. A'bot-tsakot yu'un te Diose bi yu'un como lom chopol la ya'iy sba, amado hermano. Chopol kuxin ta balumilal. Ja' yu'un teme ay te lom áspero, lom k'ajk'otik ya ka'iy jbajtik y ya kaltik: A, ja' te mach'a ya spas mandar tana, ja' te winike, y ja' li' te bin ya kale yu'unix ja' teme xchiotike. Hermano, jk'opontik Dios. Ma me ja'uk ya xtal bin ya xtal ta jtojoltik bit'il te mamal Nabal te winike. Te ta jun tiempo te David ayik laj ta jun lugar ta skanantayel te lugare. Pero ay la swinik kab euk te mamal winik Nabal te xchije, lok'ik la bajel ta campo. Pero ma la ayuk laj la swe'el yuch'elik te swinikab te Nabal te k'ajk'al winike. Jajch laj te Davide, la la ya'be swe'el yuch'el te winiketike, te antsetik te te ayik aje. Ma la ayuk bin la spasot tsakotik ta falta yu'un como a'bot swe'el yu'un te Davide. Pero te k'alal David, amado hermano, ayin snecesidad ejuk, laj la stsikun ta k'oponel te mamal Nabal te k'ajk'al winike. Bajanik k'oponay como la jkoltaytik te k'alal jich tiempo te ayik ta necesidade. Ay yu'un bajanik ta sk'oponel euk, ak'a ya'botik jwe'eltik, xchi laj te David. Pero ya ka'iytik, amado hermano, como mero lom tulan winik. Si ni ya jna'be sba me winik ine, bin nax ta sk'anboj we'el, xchi, como lom tulan te yo'tane. Como tut grosero, amado hermano. ¿Qué me importa teme xcham ta wi'nale? Jo'on bal la jtikun bal, xchi wan, amado hermano. Pero te jnantik Abigail la yal: Talaj te j-a'bat yu'une, te criado yu'une, la la yal: Ja'at nantik, te Davide la stsikun talel te j-a'batetik yu'une, yu'un ayik laj ta wi'nal, ya la sk'an swe'elik, xchi. Pero te amamalale te Nabal te k'ajk'al winike, ma ba la ya'be swe'el yuch'el, la nax yutik bajel, xchi. Entonces ya ka'iybetik te yo'tan te jnantik Abigail la la schajpan bayel ta pejchpan, la la yich'be bajel te swinikab te Davide. K'alal la la sta sba ta bajt te jnantik antse, la sjokin bajel te a'batetik yu'une, xchi ya yal te sk'op Dios. K'alal la la yil te ta talel te mama ajwalil David, la la skejan sba ta lum, la spajkan sba ta lum, la sk'anbe perdón. Ya kiltik como consecuencia, amado hermano, te k'ajk'al winike yak laj ta wen ajk'ot ta pas k'in, spasbe celebrar, amado hermano. Yuch'oj laj ta lek a, xchi. Pero te yiname bajt spas te bin lek ta pasele. O k'alal sakub laj k'inal, xchi te sk'op te Diose, amado hermano, te Diose la la stsak te mama k'ajk'al winike, tsakot laj ta parálisis teme jich kaltike, amado hermano. Y te abi cham. Pero te antse kuxul jilel. Bi yu'un te ya kalbetik sk'oblale, amado hermano, yu'un ya xk'ot ta ko'tantik a. Te jo'otik te winik antsotik te ayix kijnamtike, ayix amamalal te antsexe, amado hermano, tojuk ya kak' jbajtik. Y teme ma ba tojukotik ayotik ta ora ini, la jkalix ta sjajchibal, ma me xak'exik. Ja' nax jk'opontik te Diose. K'ambetik te Diose, amado hermano. Bi yu'un? Yu'un ja'uk ya xchajpanbotik te jkuxlejaltike, ja'uk ya ya'botik te bin lek te Kajwaltike, amado hermano. Acompáñeme, acompáñeme usted, amado hermano. Ta kiltik bajel ta banti Colosenses capítulo 3, verso 9, 19, perdón. ¿Quién vive? A su nombre. K'ux k'ajk'al melel, hermanos. Pero ta tse'ej k'ap kaltik, k'ux k'ajk'al li', pero ja' la jmax sk'uxan a te ta infierno, ja' yu'un ka'betik xan yipal slejel te sk'op te Diose. Jich ya yal te sk'op Diose, amado hermano, para los casados, amado hermano. Primero para los casados y después xbotik ta alnich'an teme ya ya'botik te tiempoe. Amén. Porque una familia integrado por papá, mamá e hijos. Amén. Pero ayotik ta yalbeyel, ta snopel bin ut'il ya sk'an ya xkuxajotik como me'il tatilotik, amado hermano. Pero ya yal te ta banti Colosenses capítulo 3, verso 19, jich ya yal: Maridos, amad a vuestras mujeres, te xchije. Ja'ex, xchi. Gloria a Dios. ¿Miro bien o miro borroso? Gloria a Dios. Tal de hermano, gloria sea al Señor. Podemos darle palmas al Rey, a nuestro Dios, por la vida de nuestro hermano. Gloria sea al Señor. Ya yal te sk'op te Diose: Maridos, xchi, amad a vuestras mujeres. Ja'ex te ayix awijnamike, k'uxultayajik me te awijnamike, xchi. K'uxultayajik me, xchi. Y no seas ásperos con ellas. Manchuk me k'ax tulan yak awak'abeyik ta stojol te awijnamike, xchi. Porque ya yal ta yan sk'op, ta yan versículoetik, amado hermano, porque ja' laj te antsetike o te kijnamtike lom k'unik, xchi. Lom t'ujbilik, pero lom k'unik, lom jteb stsajelik, aunque wen k'ajk'ik. Aunque tut k'ajk'ik te jnantik antsetike, Pero k'unik, amado hermano, ma stajbel yip te winike, ma stajbel, ma xu' stsalbel te winike, aunque mero tulan ya yak' sba ya'iy, ma'uk. Porque k'un pasbil yu'un te Diose. Ja' yu'un ya yal te sk'op Diose: Maridos, amad a vuestras mujeres y no seáis ásperos con ellas. Manchuk k'ax chopol, manchuk k'ax chopol ya kak' jbajtik sok te kinamtike, amado hermano. Manchuk ya kuts'intik te kinamtike, amado hermano. Manchuk ya kak'tik ta k'exlal ta sit te ants winik te kinamtike, amado hermano. Ka'betik ta slugare, amado hermano. Porque teme ma ba ya jpastike, ma me lekuk ta sit te Diose. Te Noé, amado hermano, ma ba yu'unuk ya yuts'in te yijname. Skaj te mayuk mach'a nojptesot yu'un euk te Noé, pero ta jalbeyel yu'un te Diose te bin ut'il ya sk'an ya xbeen. Nita te awijname Noé, ochan ta barco. Ma ba jich la spas, ja' najil och ba sok te kerem yu'une. Lok'an ta barco sok te awijname, nita me lok'el, ma me xyajl ta sti'il te barcoe. Ma la sch'uun te Noé, la lok' sok te keremetik yu'une, amado hermano. Pero te Diose nok'ol ta k'op, jich te bit'il nok'ol ta k'op ta ora ini, kermanotak. Ja'at, amado hermano, bueno, ya kiltik bahel te yu'un winiketik, ja' jo'otik te winikotik jk'uxultaytik te kijnamtike. A, k'ux te kal ajole, bik'a la pastilla kal anan, xchihukotik ta ora. Ya jmambat awal apastilla, bik'a me, xchihukotik, amado hermano. Porque jich ya yal te sk'op te Diose: Amad a vuestras mujeres. Na'a ma awa'iy te k'alal la awich' nujpuntesele, ja'at winik sok te antse jun xanix me k'ojemat, xchi ak'oblal. Ma jna', de repente ma wan ba pajal la jkich'tik te bendiciones, pero la jkilix bayel te renovación o te casamiento te xchie. A partir de hoy jun xanix ya x'ainat te xchie, te bin k'ux ya ya'iy te antse, k'uxuk me ya ya'iy te winike. Y te bin k'ux ya ya'iy te winike, jayuk nime jich k'ux ya ya'iy euk te antse, ya me sk'an te pajal te ya jk'uxultay jbajtike, amado hermano, porque ja' me lek yo'tan Dios yu'un te xchie. La yal winikes, hermanosetik te ay xkijnamtike, k'uxuk laj ta ko'tantik te jnantike, te kijnamtike. Amén. K'uxuk laj ta ko'tantik, mayukix amén yu'un te hermano winiketike. Pero ya kiltik bin ya yal ta banti, ta verso 18 te xchie. Casadas, awa ma yu'un ek te jnantike, estad sujetas a vuestros maridos, xchi. Te winike jalbot yu'un te Diose, k'uxultaya te awijname, xchi. Pero ja' nix jichex ejuk, hermanas antsetik, ya yal te sk'op te Diose, ch'uunbeya sk'op te amamalalike, xchi. Ma ba ja' nax ya yal te winike, k'uxultaya me te awijname, y te ja' te antse ma xawich' ta cuenta. Ma'uk, hermanos, te Diose lom t'ujbil te bin a te ya xchajpanbotik jilele. La yak' jilel bin ut'il ya sk'an ya xkuxajotik, porque ya yal: Casadas, estad sujetas a vuestros maridos, te xchije. Ch'uunbeya sk'op. Pero es que, hermano, ch'uunbeya sk'op. Porque ya yal li' ta sk'op Dios, ja' nax me xach'uunbe sk'op teme ma xyakube, teme ma ba ya x-iline, teme mero lek ya la tale. Ma'uk, hermanos. Ya yal te sk'op Dios, amamalal, ch'uunbeya sk'op. Ja' xan te jnantik Abigail, amado hermano. Te jnantik Abigaile ya yal te smamalale lom áspero, lom chopol yo'tan te winike, lom tulan yo'tan te winike. Pero te jnantik Abigail te stut yo'tane lom t'ujbil. Jichuk laj awo'tanik ejuk, hermanas antsetik. Porque teme t'ujbil te awo'tanike, teme yak awich'ik ta amuk' ya ach'uunbeyik sk'op te amamalalike, amado hermano, Dios ya spasotik bendecir, porque ja' te orden ya ya'botik te Diose, amado hermano. Ese es el orden te ya sk'an yo'tan te Diose. Te winik ya sk'uxultay te yijname y te antse ya sch'uunbe sk'op ejuk te smamalale. Pero teme winik nunto ay xe'y te jnantik, nunto ta talel ak'ayil, teme la staj carroe, te xchiotike, ma lekuk yo'tan Dios yu'un, amado hermano. Y ja' nix jichat, hermana ants, te bajt ta a'tel te atut mamalale, puk'beya me bal te yal amats'e, ch'olbeya me bal te al atsu. Aunque pajix, pero a'beya bal te yal amats'e. Porque ja' buen bujts'an ya xkoj te k'ux k'ajk'al te pajal mats'e. Ayer me dieron, estaba yo ahí haciendo algunas cosas aquí, me dieron mi taza de pozol agrio con hielito, hermano. ¿Quieres más? Pero como teníamos que trabajar, ya no quise sentarme. Pero lom lek, amado hermano. Lek yo'tan Dios yu'un teme jich ya jnoptik spasele, kermanotak. Mayuk mach'a la snojptesotik ta jich tiempo, hermanos. Pero mayuk sk'oblal. Nadie nos enseñaba antes eso, hermanos. ¿Quién nos enseñaba esto? Bayel vuelta la jkilbetik te sk'op te Diose. Ay wan ya jk'opontik, ay wan awilojik spajk'al te Bibliae. Pero ma ba k'oem ta ko'tan ejuk ek a ini, kermanotak, te bin ut'il te antse lom k'un. Ma ba k'oem ta ko'tan ejuk a, amado hermano, te ya yalbotik te sk'op Diose, te winik te yijname ja' primer ya sk'an ya xbehenik, patil ya xtal te alnich'ane. Te manchuk ja'uk te alnich'an ya spasbeyix ocupar slugar te snane o te ya spasbey ocupar lugar te state. Porque bayel buelta jich ay te desordene, amado hermano. Ma ba ya yich'ix a'beyel slugar te papajile, como ch'in mamalix. Ja' ya spasix ocupar slugar te alnich'ane y ma lekuk yo'tan Dios yu'un, amado hermano. A te ja' te mamalatix wayanix ta yan lugar ay xchi te antse. Ja' ya yik'ix ta walel te ya la xute y ma lekuk yo'tan Dios yu'un, amado hermano. Ja' mamalal, ja' wijnam y ja' yak'oj Dios y ja' orden yu'un Dios abi, amado hermano. Ja' yu'un ya yal te sk'op te Diose: casadas, estad sujetas a vuestros maridos como conviene en el Señor, te xchi. Ja' lek yo'tan Dios yu'un, amado hermano. Ja' jun nojptesel te ya ya'botik te Diose. Ja' yu'un te pregunta te la yak' k'alal jajch te jtematike: ¿Bin ut'il ay te yutil te anaje? ¿Cómo está tu casa, hermano? ¿Cómo está mi casa? Cada quien yak a stut pas analizar bin ut'il ay te snaje, bin ut'il ay te sfamiliae, te papá, mamá e hijos. O ja' bal ajk'ol ayix te kereme, ach'ixe, porque licenciada lajix o licenciado lajix. Como ma sna' la ts'ijbajel te jtatike, ma yikix ta cuenta, ma'uk, amado hermano. Orden de Dios, papá, mamá e hijos, te xchie. Teme ya jnoptik spasele, Dios me ya skoltayotik. Ahora ya x-ochotik bahel ta yan, amado hermano, jich ya yal te sk'op te Diose. Proverbios 22:6, kermanotak, jo'otik te nujpunemotikixe, te ayix kal jnich'nabtike, amado hermano, ya yal te sk'op Dios ta Proverbios 22:6: Nojptesa te alal ta stojil be, te xchije. Aunque mamalix ma ba ya yijkitay jilel, xchi te sk'op te Diose. Ay deber ku'untik como papá y como mamá, kermanotak. Ja'at te me'il tatilatixe o te tatilatix, ja'at te antsat te ayix awale, ya yalbotik te sk'op te Diose: Nojptestik, te xchije. Nojptestik ta stojol te beje. ¿Bin a te lekil beje, amado hermano? Ja' te ya ka'betik yil te snopel te sk'op te Diose, te sch'uhunel te Diose, te sleel te Diose, te spasbeyel ya'tel te Diose, por supuesto que sí, amado hermano. Pero también ya sk'an ya ka'betik yil ejuk te kal jnich'nabtike, amado hermano, bin ut'il ya sk'an ya xkuxin, bin ut'il ya sk'an ya xk'opoj, bin ut'il ya sk'an ya xbehen, amado hermano, bin ut'il ya sk'an ya yak' sba, ya x-ayin ta sba te balumilal te ja' wokol ya ka'iytik te amine, amado hermano, te jo'one wokol ya ka'ibel ta ora ini. Ta jich tiempo ay jtul pastor te ya jna'bey sba y amigo te bayel la spason bendecir, jich la yal: Te k'alal ay kal jnich'nabtik te tuto a, ma to ayuk tanto wokol, xchi. Pero ya me sta yorahil te ya xmuk'ub te alnich'ane, y ya me xjajch ya'bat bayel sti' awajol, xchi. Y bin k'an ju'uk xan jpaseltik más que ya jk'opontik te Dios te ja'uk a skoltayotike, xchi. Ay yu'un bayel sk'oblal, amado hermano, ya yalbotik sk'op Dios: Nojptesa te alal te k'alal tuto a ta stojil be, xchi. Ay yu'un k'alal ya xmuk'ub bahel, ma me ba ya spits sba a te ta beje te la awa'bey yile. Awe'y, amado hermano, te be te ya awa'bey yil te awal anich'nabe, amado hermano, ma me ba ya spits sba te a. Pero te pregunta ya ka'betik xan ta ora ini, amado hermano, te be te yak awa'bey yil te awal anich'nabe, ¿ja' bal te leke? ¿Ja' bal yak anojptes a te awal anich'nab te binti t'ujbil ta pasele, te binti lek ta pasele, o ja' yak awa'bey yil te binti chopole? Amén. K'alal la jkil ini, amado hermano, ajk'abey xmuts'umonix te k'alal asite, como mayuk woyemon jun semana ta skaj mel-o'tan. Como ma li' ay te cheb jkereme, bueno, te jtul jkerem sok te k'alal ach'ixe. Ma pajal siempre ay mach'a, aunque ya yich'ik utel baheltik, pero k'alal ma te ayixe siempre los extrañamos, ¿verdad? Bi la jpaskotike, la jtsobakotik ch'in me'ba jilonkotike. Ya xlok'kotik ta ch'in beje, yu'un la ma ba tulan a te mel-o'tane. De verdad, k'alal ay ta yutil na te awal anich'nab ya ya'bat sti' awajol ya'iyel. Pero k'alal ma te ayixe, amado hermano, ya yak' mel-o'tan, ya kilbey te banti ya xwaye. Ma te ay a. Te wojey ta saj, kaltik awa'iyik, la jchapkotik sok te hermanotik ya xtalotik ta a'tel ta templo. Pero la jkuch' café las 10 wanix a, jutsulon, como mayuk lek ya x-ainon ta jna ta skaj te ch'in a'tel, wokol yal Dios yu'un. Pero wojey jutsulon ta jmesa. La jmuts' jts'in te site, la jkil koj ta och ta ti'nail te jkereme te kach'ixe. Ya kilbe te sch'in lugar te banti ya x-uch', como cada quien ay stut lugar banti ya xjujtsajik. Ma te ay a, la ya'bon mel-o'tan. La jtoy jk'ab ochon ta sk'oponel te Diose. Ok'on, hermano. Ok'on. Ya yalbotik te sk'op te Diose: nojptesa ta stojil be te alal awu'une. Jnojptestik, amado hermano. Jtojobtestik a te ta beje. Aunque mamalix ma ba ya yijkitay jilel te xchihe. Bayel vuelta, amado hermano, te bin ya spasbel ta ora te kal jnich'nabtike, ay jo'otik nix jkuentatik. Jo'otik nix la jka'betik snop. Jo'otik nix la jka'betik yil, amado hermano. Nosotros, amado hermano, sin darnos cuenta, le enseñamos a hacer cosas que ma ba lekuk te kal jnich'nabtike, amado hermano. Mayuk mach'a yan la snojptes sba te awal anich'nabe, ja'at nix. Instruye al niño en su camino, y aun cuando fuere viejo, no se apartará de él, te xchihe. Pero ¿qué le enseñamos, amado hermano? ¿Qué camino le enseñamos? ¿Banti behil la awa'beyil te akereme, te awach'ixe? Da, ay bit'il yak ajelbon a te jtema de Kajwal, xchon te ajk'abeye. ¿Por qué no me cambias el tema, Señor? Xchon. Pero Dios lom lek yo'tan, amado hermano. Nojptesa te alal te stojil be, aunque mamalix ma ba ya yijkitay jilel te xchihe. Ya kiltik xan te ta banti yan ta bahel te tiempo, jich ya yal Lucas capítulo 2:40 te xchihe, jich ya yal: Behbe muk'ubel te alal te xchihe, behbe yich'be yip, yak ta nojel ta sp'ijil yo'tan, xchi. Sok te yutsil yo'tan Dios ay ta stojol. Away, amado hermano, te deber ku'untik como me'il tatil ja' te ya jnojptesik a te ta behe, conforme ya xmuk'ub bahel, yak ta muk'ubel te xchihe. Te behbe yich'bel yipe, kermanotak, ja'uk ya ka'betik yil te binti lek ta pasele. Yak ta nojel ta sp'ijil yo'tan sok te yutsil yo'tan Dios ay ta stojol te xchi te sk'op te Diose. Ay deber ku'untik como familia, kermanotak, me'il tatil, te ya jnojptestik te kal jnich'nabtike. Porque te k'alal ya xmuk'ube ja' me ya xchiknaj ya yak' ta ilel bin a te la bin ut'il la jnojptestik, bin a te la jka'betik snope, lek bal, ja' bal te leke o ja' bal te ma leke. Teme ja' te leke ja' nix jich ya yak' sba ta ilel. Teme ja' te bin ma leke teme ya xchiknaj a y k'alal muk'ix awu'un a, ma jmulan te bin ut'il ay te jkereme te kach'ixe te xchiate. Pero mach'a la snojptesbat, mach'a la sp'ijubtes, mach'a la ya'be yil te bin a te yak spasbel ta ora ini. Jo'otik nix, amado hermano. Ja' yu'un jich, kermanotak, Diosuk me skoltaotik. Te bin bayel bendición ay ta jtojoltik te jo'otike. Ya xbehen bayel kiltik, pat ya kiltik bin ut'il. Porque mire, hermanos, ya kilbetik ya jpastik analizar te bin ut'il ay te jnajtike. Pero lo bueno es que al último versículo teme la ya'bon tiempo ya jpastik, ya yalbotik te Dios ay la remedio, ay solución, ay esperanza, amado hermano. Ay esperanza. Ya kiltik bahel ta último te ma'uke ya xwijlon para que ya jmaktik te a te jtematike. Ya kilbetik bin ut'il ay ta jnaje, desordenado ay. Wokoyal Dios yu'un te li' jutsulotik ta ora ini. Ya ka'iybetik te sk'oblal te bin ut'il ma ba lek ay teme ay desordene. Y ta patil ya kiltik bin ya spas Dios. Amén. Y ya yal ta primero yu'un Samuel 2:18: Te kerem Samuel yak yak'bel sba ta abatinel ta stojol Jehová te xchihe. Sk'u'inej efod pasbil ta lino pak' te xchihe. Te kerem Samuel, amado hermano, te kerem Samuel ya yak' sba ta abatinel, xchi te sk'op te Dios, ta stojol Jehová. Te akereme, te awach'ixe, amado hermano, banti ay ta ora ini. Pero hermano, ma sk'an xtal ta templo ay xchihotikix. Te k'alal alal to ajel la bal awa'bey yil te lek ta pasele. Es que ma'uk, hermano, es que mayukon ta stojol Dios a. Pero ay solución ya kiltik ta jts'in bahel, amado hermano. Pero ya kiltik te skuxlejal te tut kerem Samuel, ya la yak' sba ta abatinel ta stojol te Diose. Hermanos, teme ay li' ayix ta templo te kal jnich'nabtike, k'opona me Dios yu'un, amado hermano, te ay bin ut'il jun k'ajk'al ya x-och ta abatinel ta stojol te Diose. Te ya yak' sbajik ta abatinel ta stojol te Diose. Rogámosle a Dios que nuestros hijos, usted y yo que ya estamos aquí, te yakuk yak' sbajik ta servidor te kal jnich'nabtike. Ay swokolil, ay swokolil, amado hermano. Yak amal ya'lel asit, por supuesto que yak. Ma xkalbat yu'un ma'uk. Pero lom t'ujbil te bin ut'il te Samuel te k'alal kerem xchi, k'alal kerem, och ta abatinel ta stojol te Diose. Pero bin ut'il a te jich k'ot ta skuxlejal te kereme, nojptesot desde k'alal stutil. Ta stutil to la yich' enseñanza, amado hermano. La yich' a'beyel yil te lekil beje, ja' yu'un k'alal keremix a nok'o spasubelix ya'tel te Diose. Sk'u'il, la slapbe sk'u'il, amado hermano, te spasbel ya'tel te Diose. Ja' yu'un che kermanotak, te responsabilidad ku'untike lom bayel. Pero Diosuk a skoltayotik, amado hermano. Te ja'at te le' ayatixe, k'ambeya Dios. Te awal anich'nabe yakuk x-och ta a'batinel yu'un te Diose. Bayel banti ya xtuun te ach'ix kereme, amado hermano. Ay hermano, es que ma xkotses te kal nich'nabe, porque ya kilbe skuxlejal te mach'a ayix ta a'batinele. Mero mel-o'tantik sba, k'exlaltik sba, ay xchihotik ta ora. Ma xja'uk awak' asit a te ta yane, amado hermano. Ja' xak'ambe Dios te yakuk skoltayat spasel te bin a te lek ta pasele, amado hermano. Porque cierto, ch'ich' bak'etotik, bayel ya xjowiyotik. Bayel ya jtajtik te banti ya jtajtike, amado hermano. Mel-o'tantik jbajtik, ja' yu'un la jkal aba te naxe, ya x-ok'otik, ya jmel ko'tantik. Te ayinel ta stojol te Diose, amado hermano, ma ba lom fáciluk ta ayel, pero lom t'ujbil, kermanotak. Te ayinel ta stojol te Diose lom t'ujbil, ay swokolil, sí, ay swokolil, amado hermano, pero te Diose ma ba ya yijkitayat atukel, ja'nix Dios ya skoltayat, amado hermano. Pues ay yu'un ya kil te skuxlejal te Samuel, la yak' sba ta a'batinel ta stojol te Jehová. Pero nojptesot yu'un te sme' state. Tut to a te k'ax ta a'beyel te lekil beje, k'alal la stsakba yip ay ta a'batinel ta stojol te Diose. Hermanos, ¿será que te Samuel mayuk bin ora la sta falta? Creo que sí. Ma ba yu'unuk santo che, snich'an winik ejuk, repente la wan sta te faltae, repente la wan sta te mel-o'tane, pero la yak' sba ta a'batin. Ya kil xan bahel ta ora nax, amado hermano. Ta primero yu'un Samuel 2:26. Yan te kerem Samuel xkechkon ta muk'ubel sok lek sk'oblal, yak ta k'ohel ta stojol Dios sok ta stojol te ants winiketike, te xchi. Ma ja'uk nax lek sk'oblal ta stojol Dios te Samuel, sino que ja'nil la jich ta stojol te ants winiketike. Lek ilbil, xchi. Ja' xan te kal jnich'nabtike, amado hermano, ja' yu'un la jkal te naxe. La jk'ambe te Diose, jelbon te jtema, xchon. Jelbon ja' tema ini, Kajwal, a'bon yan tema. Pero te Diose la yal ma'uk. Porque ya jk'an jk'oponat, la yuton ejuk. Ya sk'an sk'oponat ejuk te ja'ate, te jo'otik te ayix kal jnich'nabtike. Yan te kerem Samuel xkechkon ta muk'ubel sok lek sk'oblal, yak ta k'ohel ta stojol Dios sok ta stojol ants winiketik, xchi. Deber ku'untik, amado hermano, ka'betik yil lekil be te kal jnich'nabtike. Ja' yu'un k'alal yak ta bejbel muk'ubel jichuk la skuxlejalik te bin ut'il te Samuel, te xchie. ¿Cuántos quisieran tener un hijo como Samuel? Ah, es que may, a ver, ¿cuántos casados hay aquí? Uno. ¿Y los demás, hermano? Santo Dios. Ay ba mach'a nujpun, jaytul mach'a nujpunemix te li' ay, amado hermano. Yo también soy casado, ¿verdad? Porque yo empezando con usted, hermano, dirá. Nujpunemon. Ay cheb bendición, jtul kerem, jch'il, jtul ach'ix. Pero ya yalbotik te sk'op te Diose, ja'uk Dios ya skoltayon ta ya'beyel yil te lekil be, te spasbel ya'tel te Diose, y te bin ut'il ya sk'an ya xkuxin ta sba te balumilale. Porque te Samuel la yal, la spasbey ya'tel Dios, lek ay ta sit te Diose, pero lek ma ja'uk nax ta stojol Dios, sino que lekuk la ay ta stojol te ants winiketike. Ja' te a te wokole, amado hermano. Porque bayel buelta jich ya jpastik te ja' mero t'ujbilotik ta sit te Diose, pero te ta fuera, amado hermano, ilutik jbajtik o k'exlaltik jbajtik. Pero ya yalbotik te Dios ta ora ini, ja'uk lekat ta sit te Diose, pero lekukat ta stojol ejuk te puebloe. Jich te bit'il Samuel, yo quiero que ja'uk ya ya'bon ejuk te Dios ja' itoe, amado hermano. Ma jna' teme ja' te jichat nixe, pero te jo'one yo sí quiero. Te kal jnich'nabe, te jo'on como papajil sok te kijname, sok ta stojol te kal jnich'nabe, lekuk kon ta sit te Diose y lekuk kon ta sit te ants winike. Ta ora ini bayel falta. Ta ora ini repente bayel bin ay ya xtal, ya katintik, ya stajotik. Pero ja'uk Dios ya yik'otik bajel a te ta crecimiento ya kaltik, te bejbejuk muk'ubelotik ta stojol te Diose, amado hermano. Te primero Samuel capítulo 3:1 te xchi jich ya yal: Te kerem Samuel la yak' sba ta a'batinel yu'un Jehová ta stojol Elí. Ja' yorajil a te ma ba nopik tal ta Ja' yorajil a te ma ba nopik tal te sk'op Jehová sok te bin ya x'a'bot yil ta najal sitil, te xchihe. Awa'iy, amado hermano, te kereme, te Samuel te xchihe, la yak' sba ta a'batinel yu'un Jehová ta stojol te Elí te xchihe. La yak' sba ta a'batinel. Ayin jolal yu'un, ja' sbijil te jalwanej yu'un Dios, Elí te xchihe. La sch'uun pasel ta mandar te ala kereme, la yak' sba ta a'batinel. Ja' xan te kal jnich'nabtike, amado hermano, ya ba yak' sba ta a'batinel ejuk. Ya ba spas ba sujetar a te s-autoridade, amado hermano. Ya ba spas ba sujetar a te ta s-autoridad te abebil ta ora ini, kermanotak. Como teme ma ba ya spas ba sujetare, jo'otik me me'il tatilotik. Teme ta yutik jnajtik ma ba ya ka'betik yil te spas ba sujetare, wokol me ya kiltik, amado hermano. Wokol me ya kiltik ta patil, amado hermano. Teme jo'otik nix ma ba ya ka'betik snop te bin a te leke. Te awal anich'nabe, amado hermano, ya yil teme ja'at yak ak'uxultay ejuk te apapa, te amama, te kuxul toje. Teme ma ba yak ak'uxultay te ame atate, yak me yilbel te awal anich'nabe, y con el tiempo jich me yak awich' pasbel ejuk, como ja'at me stata te ala ach'ix kereme. Teme ja'at yak awa'bey yipal spasbel ya'tel te Diose, aunque sok ya'lel asit, pero yak apasbey ya'tel te Diose, ja' nime jich ya xlok' te akerem awach'ixe. Ya me snop bal ejuk, aunque sok ya'lel sit. Aunque ya ya'iy te ma xkujchix yu'une, jich me ya spas, como ja'at la awa'bey yil. Teme yak awa'bey yil te bin t'ujbilik ta pasel ta stojol Kajwaltik y ta sk'uxultayel apat axuj te awal anich'nabe, y k'alal ya sta yorahil lek te ja'ix a te awal anich'nabe, jich me ya snop spasel, amado hermano. Ja' yu'un ya yal te sk'op te Diose: ka'betik yil te be te bin lek ta pasele. Ka'betik yil te honra te kal jnich'nabtike, amado hermano. Pero teme ma ba, amado hermano, teme ma ba ju'em ku'untik spasele, te bin bayel sk'oblale, quiero que lea usted conmigo esto. Ya yal: ¿Bin ut'il ay te anaje desordenado ay? ¿Ma ba ordenado ay te yutil te anaje? Ay ch'in revolución ta yutil te jnajtike, ya yalbotik te Malaquías capítulo 4 verso 6, jich ya yal: Ja' ya yak' sujtuk yo'tanik te tatiletik ta stojol te snich'nab, sok te yo'tanik te yal snich'nabik ta stojol te tatiletike. Teme ma'uke, ya xtalon sok ya ka'be castigo te k'inale, xchi te Jehová. Amado hermano, desordenado ay te jnajtike. Jichotik te bit'il jtatik Noé te ja' ma ba stojiluk bit'il kuxijemotik, amado hermano. Ma ba ju'em ku'untik ka'betik yil te be te kal jnich'nabtike, ya yalbotik te tiempo te ayotik ta ora ini, amado hermano, ya yal: Ja' ya sujton, ja' ya sujtuk, ja' ya yak' sujtuk, perdón hermanos, ja' ya yak' sujtuk yo'tanik te tatiletik ta stojol te snich'nabik, te xchihe. Sok te yo'tanik te yal snich'nabik ta stojol te tatiletik. Como teme ma'uke ya xtalon sok ya ka'be castigo, xchi te Kajwaltike. K'ambetik Dios, amado hermano. Koltayawon. Ya jnop bit'il xkuxajon. Pero hermano, es que yijonix te jo'one, ay xka'bil, no importa, hermanos. Ay ato ta tiempoil. Ya estoy grande, ya no voy a poder correr. Sí, hermano, te Diose ya xju' yu'un spisil. Ak'a ya'botik jnoptik bin ut'il ya xkuxajotik, bin ut'il ya kil te kijnamtike. Ja'at ants bin ut'il yak awil te amamalale. Y ja'at alnich'an, k'ambeya Dios ejuk bin ut'il ya sk'an ya xkuxajat. Ja' xanop te bintik leke. Teme ame atat yak awil te ya chopol te bin ya spase, ma me xapas juzgar. K'opona Dios. Ja'uk Dios ya skoltayat tey a, porque ya yalbotik te sk'op te Diose: Ja' ya yak' sujtuk yo'tanik te tatiletik ta stojol te snich'nabik. Ay bayel vuelta ya jpas jbajtik juzgar, hermanos. Pero te Diose ma ba lekuk yo'tan yu'un. Nojptesa te awu'une. Pero ay bayel vuelta ja' ya xba jsitik a te ta yu'un te yane. Ay ja' ya xba jsitik a bin ut'il kuxijem te yan parejae. Pero te invitación ja' sakube k'inal ini. La palabra ja' awu'un es tuya, es para ti. Ma ja'uk ya awilbe, ah, pero es que ja' me na ini es para él. No, awu'un. ¿Cómo está tu casa? ¿Cómo está tu familia? ¿Cómo está lo tuyo? Pero es que lo tuyo. Ma ja'uk ya sk'ambat cuenta Dios yu'un te yan naje, te yan familiae, sino que ja' te anaje, ja' te afamiliae, amado hermano. Tejk'ana aba, k'opontik Dios. ¿Me ayuda a orar? Oremos juntos, porque creo que todos ya jpastik necesitar, jpastik, amado hermano, ya jpastik necesitar te yutsil yo'tan te Diose. Te ja'uk ya yak' sujtuk yo'tan, sujtuk ko'tantik ta stojol te kal jnich'nabtike. Repente jo'otik mal ejemplotik ta stojol te jnich'nabtike. Te ja'uk Dios ya ya'botik, ya sjeltabotik te ko'tantike. Y ja' nix jich euk te alnich'ane, ja'uk te alnich'an ya Dios ya sjeltabot te yo'tanike. Te yak ayuk jun cambio te, amado hermano, de acuerdo bit'il ya sk'an yo'tan te Diose. K'opontik jiche te Diose. Ja' ta ana'oj bin ut'il ay te anaje. La sjojk'oy ta sjajchibal bin ut'il ay te anaje. Ay bal slamalil k'inal, xchi. Ay bal paz ta yutil ana. Pero teme mayuk paz ta yutil anaje, Dios la yal: hará volver el corazón de los padres a los hijos y de los hijos a los padres, te xchi. Tiene el poder. Ya xju' yu'un stukel jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan. Jtatik ta jalel ach'ulbijil ta ora ini ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Wokol awal yu'un te ach'ul k'op te awalbonkotike, Kajwal. Wokol awal yu'un te yak ak'opononkotik ta tuhlutuhl sok te familiae, kuxul Dios. Wokol awal yu'un, Kajwal, te yak awa'bon kilkotik bin ut'il ya sk'an ya xkuxajonkotik li' ta sba te balumilale. Wokol awal yu'un ta spisil. Bayelonkotik ta tul te ma ba lekuk talelkotik, jkuxlejalkotik, te ma ba ya jna'kotik spasel te binti lek ta pasele, te ma ba ya kich' jbajkotik ta kuenta sok te kijnamkotik y te ants sok te smamalal. Y ja' yu'un la yil te kal jnich'nabkotike te sorden ay lok'ik ejuk, kuxul Dios, pero koltayawonkotik ta ora ini. Te ja'uk ya xtal ta jtojolkotik te bin ut'il yak awal ta ach'ul jun te ya sta yorajil te ya sujt yo'tan te tatil ta stojol te snich'nabe, y te yo'tan te alnich'an ya sujt ta stojol te state, te snane. Koltayawonkotik, kuxul Dios. Te ja'uk ya xk'ot ta jtojolkotik ejuk, kuxul Dios. Yu'un ja'uk jun familia te sumetuk ya xk'ot ta atojole, te ja'uk una casa te sumetuk k'inal te a te bujts'anuk k'inal ta yutil te naje, Kajwal. Ja' yu'un ya jpasatkotik ta invitar, kuxul Dios, una vez más ta skuenta sbijik Kajwal Jesús. Ja'ukat yak apasbonkotik edificar te jnajkotike, Kajwal. Ja'uk yak apasbonkotik edificar te familiae, Kajwal. Yak apas edificar te jun matrimonioe, Kajwal. Noptesawonkotik xan bin ut'il ya sk'an ya xkuxajonkotik ta sba ja' balumilal ini, Kajwal. Koltayawonkotik ta sp'ijubtesel te kal jnich'nabkotike, ta snoptesel te kal jnich'nabkotike, Kajwal. No, koltayawonkotik, kuxul Dios. Ja' wokoluk a, Kajwal Jesús. Na'bon yo'bolil jbajkotik te li' ayonkotik ta sba te balumilal te ma xtojobonkotik sok te puebloe, Kajwal. Ja' wokol ya kal ta atolich, jtat. Ya jmajlikotik te yak akoltayonkotik, yak awa'bon xan jnopkotik, yak ak'unijtesbon te ko'tankotike, Kajwal. Pero ma jk'anix te jich ko'tankotik te bin ut'il te tulan winik, te k'ajk'al winik, te ma sna' sk'uxultayel te yijname, y te ants te ma sna' sk'uxultayel te smamalale. Koltayawonkotik, kuxul Dios. Y te alnich'anonkotik te jaytul te kuxul tol te jme' jtatkotike, nojptesawonkotik xan ta skanantayel, ta yich'el ta muk' te jme' jtatkotike, Kajwal. Ja' wokol ya kal ta atojol te ja'at nax muk' Diosat, ayat te ch'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús.